Николай Князевтің адынаң пидегі ортымах школада пӱӱнгі кӱнде 627 ӱгренҷі піліс алча. Аның холына Новониколаевка, Хаал, Улуғ Нонып паза Уут ааллардағы школалар кірчелер. Пу ӱгредіг пірігізінде кӧп чыл мебель алыстырылбаан полған. Аны хоостыра аймахтың устағ-пастаанзар іҷе-пабалардаң иргі парталарны алыстыр пирерге, олғаннар кип-азахтарын таллап алчалар тіп сурыныстар кірҷең. Ағаа хоза олғаннар аймах пазынаң тоғазығда улуғ сағыснаң айланғаннар. Ол кирекке аймахтың бюджедінең 630 муң салковай позыдылған. Пӱӱлгі ӱгредіг чылы пасталарынаң пасталығ класстарның ікі кабинетіне 15-ер парта паза 30-ар одырчых пирілген. Одырчыхтар паланың ӧскен сынынҷа турғызыл парчалар. Халғанҷы туста пістің мебель 20-ҷе чыл, наверное, ирт парды, я, пірдее наҷыл албаан. Аннаңар пістің школада, Бейский школаны ал ползабыс, я, анда кибірге кір парған. Наҷыл алдында ӱгретчілер олғаннарнаң хада, хайди аймахтағы устағ-пасты ӱлӱкӱннең алғыстапчалар. И 2021 чылда ідӧк олар Иннокентий Николаевичсер чӧріп, олар мебель сурыптырлар. Пӱӱл март айның пастағы кӱннерінде пидегі школаның улуғ класстарының ікі кабинетіне ідӧк наа мебель пирілген. Амды орыс тілі паза сан санаҷаң уроктар наҷылалған кӧрімніг кабинеттерде апарылчалар. Мындағох наҷыланысты сахтапчалар Улуғ Ноныптағы школада. Че халғанҷы туста анда пӧгіннер алыс парғаннар. Улуғ Ноныптағы школада мин сағам на чоохтадым. Я, вот халғанҷы, наверное, где-то 15-20-ҷе чыл халғанҷы наа мебель полған. Но ам 2023 чылға піс уже контракт ит салғабыс, анда паспорт ит салғабыс, но кабинет, хакас тілі кабинетін пирерге піс аны прай ал салғабыс, только піске акт пирерге киректер. Ағаа тың ӧрінчем, хакас тілі кабинетін пирчеткенде, позым хакас тілі уроктарын апарчам, аннаңар читікпин хадарчам ол кабинетте. Пидегі школаның соонда наа мебельге тез аның холындағы пасха даа ӱгредіг пірігістерінзер чидер тіп ізендірген аймахтың ӱлгӱзі. Сағам даа Улуғ Ноныптағылар хакас клазы тимнел парарын читікпин сағыпчалар. Антонина Томачакова, Алексей Бурнаков, хабарларға.